Shalom Mamang Inang, Abang dan Kakak, kita akan menyambut prosesi Parahyangan Sekolah Minggu Riau Marta Dinata. Untuk itu, jemaat diundang untuk bangkit berdiri. Jemaat untuk dipersilahkan untuk duduk kembali. Shalom, selamat hari Minggu, Amang dan Inang. Pada ibadah hari ini, kami mengadakan pembukaan Parahyangan Sekolah Minggu 2024.
Karena itu, anak-anak sekolah minggu akan mempersembahkan pujian lagu di ibadah hari ini. Kami mohon dukungan Amang dan Inang dalam acara kebangunan sekolah minggu ini. Mari kita saksikan persembahan lagu Mars Sekolah Minggu HKBP yang dibawakan anak-anak Sekolah Minggu HKBP Bandung, Resort Bandung Riau, Marta Dinata. Shalom, Horas. Tusudi ruas ni huria dohot tamuenami namar minggu di minggu tas sadarion. Selamat hari minggu madihita salhuna. Selamat hari Minggu. Ia goar ni minggu tas sadarion ima minggu pasap puluh dua hon dung triditatis. Tapa hohom paruhata mabongoti tangiang nahohom.
Marede Mahita. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Parangeho kamu mana tama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na dinggan, uloy hamu majahuba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujuluna marhite-hite olob-olob. Haleluya. Martangyang mahita.
mahita. Ali Tuhan debata pergugu naso hatudusan, nasokal jalan nabonar, dialohodo nagijang marroha, jaladi pati bohodo naserep marroha. Alani hiu pangido hami tuho, say ramoti hami, asaw nang jukat hami, unang gijang rohan hami. Alay tugu-tugu hami marhite-hite todim, asaw duk, serep, tubuk jalabur juro rohanami, dia dupan ni halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi hok kamu mapatik ni debata, imana denit sian pesalmen 26 ayat 3, songonom mapatik ni debata. Aisai solpado di mataku dengan basam, jalamar parangi au di bagasan hasit tonganmu. Ima sahatna, atong rap mangidugugu mahita tu debata, mangulahon nahobar tu patiki. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patiki. Amin. Tato poti madosata nagudang itu adupan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di julom martangyak tuho. Dada mga sahon hati goran nami na mga sahon asini roham na gudang ido.
Saya si maroham mindasado bangso nami. Sesama dosa nami saluhuna. Say sungguli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Sonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nungahopo lahu pasisi akka pangalaw simson obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saibula mahotuau. Ayaw do si paluaho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion imananenet sian Johannes onom mamukasian ayat 50 sada sahatu ayat 50 walu tajahama margati soring audo roti na mangulu natuat siya banog jangi manangisa na mga ton rotion ido mangulu saliling-liling na ia roti selehonoki bahen hanguluan ni portibion ima dagiku Dumi marsual aka jahudi sama nasida ninama beha bahenon ni halakon mangalehon daging nai panganota. Jadi diduk Yesus matunda sida tutusi tutudo hatakot tuhamu tung nasodapot hamu hanguluani molo sodipangan hamu daging ni anak ni jolmai jala sodinum hamu mudarna Dapotan hanguluan salelele nado ganuk na mangaton dagiku jala mangidom budarku jala heheoku doibana di ari parpudi. ay si panganon nasitong do dagiku jala si inumun nasitong do mudarhu Manangise na mangaton dagiku jala manginum mudarhu ido na mian di bagasanau jala au di bagasan ibana. songon parsuru ni ama si Pangulo idiau gabe mangulu au marhite-hite amay songon iba mangulu marhite-hite au na mangaton au Ondo roti natuat sian banua gijang alai datung songon nadi aka opui ai mangan do nasida tong do mate mangulu saleleng-leleng nado na mangaton roti on. ima sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Stay
Tah tidak maha porsiaw tai songon nahina tidak nidongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba ido ama pargugo na suatu dosan natu mo palangi dotan. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sesedai di perbadia adorak sabuhan ido tuhata natu mau na bernit di panghuban ni silatus namate terpajal lebana di hau pinar silam na tua tu banua turudung ditanam na mulak mangulu di are patoluhon nama naik tu surgo lauhudul tu siamun di debata jahuba amanai pargugo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sugu tu tanohon manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsia ditod di perbadia jaladong sadahuria nabadia uria hatopan hiala Kristen akan nabadia doh dia sesani dosa doh dihatai nama dok mulak mangolu dusungu daging halak naung mate doh dia ngoluan nasora sudah. Amin. Di sini calon setua, ada calon setua.
Yes, Jesus, you're all I need. In good and bad, Jesus is there for me. Let's praise His name, let's worship Him. Cause this is the only way. Let's go! Menanti, memuji, meninggikan nama. Shalom, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Di son di jahahon hami ma piga-piga titing di hita di Minggu pa 12 hon dung trinitatis. Titing parjolo. Partangyangan daerah. Di hari Rabu tanggal 21 Agustus 2024 masuk pukul 10 WIB, sada daerah sada Riau Patra Komala di bagasan ni keluarga Cintua Mangapul Pangaribuan Inang Else Beru Simajuntak. Maringanan di Jalan Terusan Ciliwung nomor 10 sada. Paduahon daerah Tolu Dago. Di bagas ni keluarga HA Pardede Inang BP Boruh Tagalung. Maringanan di ruang serbaguna lantai 2. Tolu
daerah Opat Sarbuncip. Di bagasan ni keluarga Nyonya Ruminista Sinaga Boru Sihombing. Maringanan di Jalan Sarimanah Sada, Blok 10, nomor 160, Sarijadi. Pertangyangan di hari Kamis, tanggal 22 Agustus 2024, masuk pukul 10 WIB. Sada, daerah 2 Antapani Arcamanik, di bagas ni keluarga Nardus Sirait Inang Reni Boru Hutajulu. Maringanan di Jalan Randusari Onom nomor 10. 2 daerah 5 Malabar, di bagas ni keluarga Rudi Tambunan Inang Trisna Boru Simajunta. Laos di Ulahon Pangapulion. Maringanan di ruang konsistori lantai Sada. Tolu daerah Onom Bandung Selatan. Di bagas ni keluarga Yunus Pahpahan Inang Erpinaria Boru Pasaribu. Maringanan di Komplek Cherryfield Blok Grand Sales nomor 88 K Bojong Soang. Titing Paduahon Ruas Natamba. Mamuka sian ari Minggu sadarion nunga gabe ruas ni Huriata Ima Sada keluarga Riovan Sipahutar Inang Destri Boru Silaban. Rap dohot sahala ianakon nasida sian gereja HKBP Padang Bulan Resort Padang Bulan. Jala inganan nuaing di Perum Geria Pindad Asri Blok Asada nomor 10 Pitu Ranca Ekek. Masuk Tuwik daerah Waluh Bypass Timur. 2. Keluarga Loduwik Sibuea Inang Boru Emma Boru Sihombing. Rap dohot 2 hala ianakon nasida sian gereja HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari Medan. Jala inganan nuaing di apartemen Grand Asia Afrika Jalan Karapitan nomor Sada. Masuk Tuwik daerah 5 Malabar. Tolu keluarga Frans Torus Inang Evelyn Boru Sitompul. Rap dohot 2 hala ianakon nasida sian gereja HKBP Resort Harapan Baru. Jala inganana nuaing di Jalan Ranca Bentang Blok Kenari Tolu nomor 10 Sada Kebun Kopi Cimahi. Masuk Tuwik daerah Pitu Pajajaran. Titing Patuluhon Patandahon Calon Sintua. Di Parmingguan pukul 10 WIB Sadarion. Di Patandahon Huriata do Calon Sintua Sianwik daerah Waluh Bypass Timur. Ima Amang Predi Sitorus. Anon dung sidung acara sekolah minggu dilian tiki Patandahon Calon Situata. Titing Paopaton Parheheon sekolah minggu. Di Parmingguan pukul 10 Sadarion di Patupado pembukaan Parheheon sekolah minggu. Rangkaian ulaon Parheheon sekolah minggu boy ma tajaha di titing. Tatangiakon ma anggiat mardalan dengan sude ulaoni. Dung sidung anon manjaha titing dilian tiki tu panitia Parheheon sekolah minggu mangalehon panorangion sadarion. Titing paonopon pelean sosial huria di hari Minggu sadarion papungu pelean sosial huria dohita tu keluarga Rudi Holong Tambunan Inang Trisna Boru Simajuntak ruas Wik daerah 5 Malabar. Siala nunga marujungolu ianakon nasida Jonathan Gameliel Tambunan.
Titing paonopon. Pangebation huria. Di hari Minggu sadarion seksi lansia ni huriata mangebati tu GKO Lanut Sudirman. Pasahaton puji-pujian donasida marhite hite pokal group. Di uluhon pendeta Tri JM Huta Barat Dohot Parhalado pendamping seksi lansia. Titing papituhon. Tim doa sending marturia kantor pusat HKBP. Di hari Senin tanggal 10 Agustus 2024 masuk pukul 10 WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 Gedung Rukan di Patupa do Ulaon Partangiangan Ulaon Martangiang tu 12 halak misionaris HKBP tu Asia Afrika Selatan. Titing pawaluhon PGIS Kota Bandung di hari Senin 10 Agustus 2024 maringanan di GKJ Kiara Condong. PGIS Kota Bandung patupahon ibadah pengucapan syukur Hari Ulang Tahun Republik Indonesia Pa 70 Siahon. Borkat dosek si perempuan ni huriata mandohoti ibadahi laos patubegehon angklung dohot kor. Titing pasiahon. Pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 nunga dibuka sahat tu hari Sabtu tanggal 31 Agustus 2024. Turuas nanain mendaftar boima di jalo formulir pendaftaran di ruang konsistori gereja Dung Sipul Parmingguan manang di kantor Huria di hari kerja Selasa 1 hari Sabtu. Titing pasapuluhon, kebaktian kebangunan iman remaja. Kebaktian kebangunan iman remaja di Patupa Ganup hari Sabtu Mamukasian tanggal 24 Agustus 2024 sahat tu hari Sabtu tanggal 12 Oktober 2024. Partikian ni aka ulaun boima di jaha di titing. Titing pasapul sadaon. Rapot panitia pesta resort. Di hari Senin tanggal 10 Agustus 2024 masuk pukul 10.05 WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 di Patupa do rapat panitia pesta resort khusus koordinator dana HKBP Bandung Sian Ganukwik. Tu koordinator Parhalado Ganukwik asa Roma tu rapoti. Songonima titing di bagasan mingguon tu haktama mamasu-masu. Dilait kami tiki tu panitia parhehon sekolah minggu. Selanjutnya kami undang Amang Pendeta Restot, Amang Paniroi, dan Dewan Koinonia, Ketua Sekolah Minggu dan Ketua Parheheon untuk membuka Parheheon Sekolah Minggu HKBP Riau Marta Dinata secara resmi. Sebelumnya akan ada juga kata sambutan dari Ketua Parheheon. Untuk Kak Olga dipersilahkan. Shalom, Horas, selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang terhormat Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Albanar Silayan, para pendeta fungsional, Amang Inang Parhalado, serta Amang, Inang, Abang, Kakak, dan adik-adik sekolah minggu yang kami kasihi. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yesus Kristus karena atas kasih dan karunia-Nya kita semua dapat berkumpul di gereja ini untuk merayakan pembukaan Parheheon Sekolah Minggu 2024.
Selaku Ketua Panitia, izinkan saya menyampaikan rasa terima kasih yang sebesar-besarnya kepada semua pihak serta kami memohon doa dan dukungan untuk kelancaran rangkaian acara Pareheon Sekolah Minggu 2024 ini. Pareheon Sekolah Minggu 2024 diselenggarakan dengan tujuan untuk meningkatkan kebersamaan serta mengikat tali kasih persaudaraan antar anak sekolah minggu dengan orang tua serta guru sekolah minggu. Tidak lupa kami mengimbau kepada seluruh anak sekolah minggu untuk mengikuti lomba yang akan diadakan pada tanggal 31 Agustus 2024. Untuk mengetahui timeline kegiatan Pareheon Sekolah Minggu 2024, marilah kita sama-sama menyaksikan video yang tertampil di layar. Pareheon Sekolah Minggu yang dimulai pada tanggal 18 Agustus 2024 diawali dengan ibadah pembukaan dan diikuti seminar workshop. Lalu pada tanggal 31 Agustus akan ada perlombaan, yaitu perlombaan memasak anak dan orang tua laki-laki, fashion show anak dan orang tua perempuan, vokal solo UND, dan penutupan Pareheon serta retret pada tanggal 7 sampai 8 September 2024. Sekian informasi dari kami, sampai bertemu. Setelah ibadah pukul 10 pagi ini akan diselenggarakan seminar dan workshop mengenai budaya Batak yang dilaksanakan di Gedung Rukan lantai 2. Kepada seluruh anak sekolah minggu diharapkan keikutsertaannya dalam acara tersebut. Kami berharap melalui acara ini kita dapat mencapai tujuan yang baik dan memberikan manfaat yang sebesar-besarnya bagi kita semua. Tidak lupa kami juga memohon maaf apabila dalam persiapan acara ini terdapat kekurangan. Kami akan terus berupaya memberikan yang terbaik agar acara ini dapat berjalan dengan lancar dan sukses hingga akhirnya. Di akhir kata, semoga acara Pareheon ini dapat memberi manfaat bagi anak-anak sekolah minggu dan kami berharap melalui acara ini dapat menjadi sarana pengembangan iman kepada Tuhan serta meningkatkan keterlibatan anak-anak sekolah minggu di kegiatan pelayanan gereja. Shalom, Horas. Dilian Tiki tu Patandahon calon situata. Naik ke atas. Nah, di sini nih. Iya. Shalom, selamat siang, salam dalam kasih Kristus. Horas Madita Salutna, Da Amang, Da Inang, Dot Sudir Wesni AKBP, Bandung, Resort Bandung Riau Martinata. Izinkan kami yang saat ini berdiri di mimbar ini memperkenalkan diri sebagai calon sintua dari wilayah 8, Bypass Timur, Bandung. Saya bernama Freddy Sitorus. Sebagai teman hidup saya mengalap Boru Nirajai, Intan Boru Sirait. Puji Tuhan, kami dikaruniai satu orang putra yang bernama Seul Benaya Sitorus yang saat ini duduk di kelas 6 SD. Kami memerlukan bimbingan, dukungan, serta doa terutama dari semua pendeta, semua parhaldo dan jemaat agar kami dapat mengikuti persiapan pembelajaran atau learning sebagai calon sintua. Demikianlah perkenalan yang sangat singkat dari kami. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Horas. Selanjutnya, seperti yang sudah disampaikan, kami undang kembali untuk Amang Pendeta Resort, Amang Paniroi, Dewan Koinonia, dan Ketua Sekolah Minggu serta Ketua Pareheon untuk membuka secara resmi Pareheon Sekolah Minggu. Untuk itu, sebelumnya kita undang untuk Amang Pendeta Resort untuk memberikan kata sambutan.
Shalom. Horas madihita saluhutna. Dihamu amanami nanami na tua-tua nami saluhutna. Na pungunwaing di bagas joron itu hatta suang soni nama dohoti ibadatta secara live streaming. Mauliate dohonon nami di hamu sudia kana tua-tua nami. Napa duahon dohonon nami donang mauliate tu hamu guru-guru sekolah minggu. Nong mangalehon roha dohot tikimuna mengajari akka yanakon nami yanakot tadison. Suang songonima nang dihamu akka yanakon nami sekolah minggu. Marhite-hite parsaurata di bagasan tikyon hamu akamang di patupa sekolah minggu tado parheheon. Totu tahirim do sianaka yanakotaon pangalahu akan adinggan tujuluan nyarion di tonga-tonga ni keluargata di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni bangsota alani mangido hami tuhita kamang songon naung pinatorang ni guru sekolah minggu manang panitia nakening adong dope akka piga-piga program nanaeng si patupaon nasi dari tonga-tonga ni huriata. Tapasada marohatta, tapasada lasni rohatta mendukung akka yanakota sekolah minggon. Anggia muse boy songon natahirim. Gabi nasida regenerasita makaholongi huriata hakabibeon makaholongi nang bangsot ta bangso Batak di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta si Ganopari. Alani marhiteo dohonon nami matuhita kamang do tamo kainang na tua-tua nami di zona kaupung nami. Mari kita berikan dukungan dan perhatian kita buat anak-anak kita pahupumunan waing di bagasan tikyon anggiat boy totong nasida marlas ni roha di tonga-tonga ni huriata. Alani marhite partikianon ubuka kami mas secara resmi parehion ni sekolah mingguta sadarion sahat tu nama ngujungi muse di bagasan Guardia Bata Ama anak dohotor di Porbadia horas madihita saluhutna. Untuk itu, untuk yang sebelumnya tadi saya panggil, undang yaitu Amang Paniroi, Ketua Dewan Konionnya, dan juga Ketua Sekolah Minggu dan Ketua Parhewan Sekolah Minggu untuk boleh maju ke depan untuk membuka secara resmi. Dan juga untuk Amang Panres bisa untuk membuka secara resminya.
Mare de mahita laus tapasah mabiliata sada adot sadabi. Thank you.
kami ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima namang ramoti ate-ate dohot pikiran munak di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita saluhutna, akadamang dohot dainang haang ginapinaribot, hatani debata sitangi honota di bagasan parsaurat tadi tikion imana tersurat di Poda Bidusia mamukamaisian ayat sada sahatu ayat onom ujahama di tonga-tongata nunga di pajongjong hapistarani jabuna jala nunga di dak-dak tiangna batu si pitu-pitui nunga dipotongi pinahanna pamuean jala di papang anggurna nunga huhut dipadiri mejana nunga suruh-suruanna buru-buru manggokon jolma di atas betul-betul ni hutai manangise na tubuk Roma ibana tuson tuganup na hurangan roha hatana songonon. Romahamu pangakamu masian rotikku, jala inupamu masian anggur nahu papangi. Tadi ko kamu maaka naneang roha asa manguluhamu, jala ihutok kamu madalan hapatason. Ido saatna dihamu akadamang doho dainang dak pola salah suku-suku no jala unang tersingguk kita ya do hita merasa oto apakah kita pernah merasa menjadi orang yang bodoh nangirian mulu halak nao tuati adong dosia tonga-tongata nalas rohana oto ibana dang adong napa dua hon ya do hita gabe sahala napistar totu na dua hal on sadar atau tidak sadar kita pernah mengalami hal itu menjadi orang yang bodoh itu pernah kita alami. Menjadi orang yang pintar juga, itu pernah kita alami. Tapi ketika kita berada di dalam kondisi, kita katakan tadi, bagian daripada orang yang lemah, naoto, ahado narotu pikiratak. Totu mulu satu ulup kita akan sadar bagaimana kita bangkit dari kondisi, situasi, apakah kita menjadi orang yang lemah, apakah kita menjadi orang yang bodoh, kita berusaha meninggalkan kehidupan itu. Alai di sada sisi hiado hitapistar, danga pahala pitero tu pikirat tamadok songonon bagaimana saya bertahan di dalam prestasi saya. Alai rodo tu pikirakku, jago doang. Au manauke bak sia sude. Alani tubuh magijang ni roha. Kedua hal itu harus kita terima menjadi proses hidup kita. Supaya kita mampu mengenal kita siapa. Molo di bagasan haoto doho, di bagasan hapuguso doho, laos di haholongi ho haotoni, dang naya ho marsiajar. Ketika kita sudah bangga dengan situasi kita, kondisi kita, tentu dak yabi hita marsiajar bohado asal lebih dumenggan siap partikianon.
Alani kedua hal ini kita diingatkan dengan tema minggu kita. Buanglah kebodohan dan ikutilah jalan pengertian. Manadikon yang niroha jalan mangihuto dalan hapat tason. Amanginang adong doha tani Nabi Suk nama dok songonon. Langkah awal itu sangat menentukan langkah berikutnya. Molo sega maddasor sega do luhutan. Kalau ni molo ta coba mamuka ulaota di bagasan gabus. Totu mangulau-ulau teipe tak pola saala margabus. Ima dohonot takan. Ala nunga tapukka marhite-hite gabus. Dak kola diulau ni. Di tonga-tongan ya kapar rumah tangga pe molo diawali dengan kebohongan, maka keluarga itu akan berakhir dengan kebohongan. Penuh dengan sandiwara. Alani di pamanak mahita marhite-hite minggut tadi tikion hamu akadamang dohok dainang. Kita tidak akan pernah sepakat kalau manusia itu dikatakan orang yang bodoh. Kita tidak akan pernah sepakat. Karena apa? Karena firman Tuhan sudah menciptakan manusia itu segambar dengan Dia. Di dalam kitab Kejadian itu sudah difirmankan dan itu selalu menjadi bagian hidup kita yang menyatakan marilah kita menciptakan manusia itu segambar dengan kita. Ido didok debata. Alani dangadong jol manao to. Alai Roma hita sama-sama hita jol maon. Kita buat penilaian secara prestasi, secara akademik. Ada orang yang bodoh, ada orang yang pintar. Tetapi firman Tuhan pada saat ini tidak mengikuti pola pikir daripada manusia itu untuk menilai sesamanya, bukan untuk menilai dirinya. Ayang go sanggup dohita menilai diri kita, pasti dohonot tama dangadong naotos yak kita. Alai alata nilai diri ni jolma naoto do napistar, tentu orang lain itu juga akan menilai diri kita dalam hal itu juga. Dibaheni do hamu akamang dipaingot hatani debata mahita di bagasan tikion. Sekalipun dua hal kita diingatkan, orang pintar dan orang bodoh, alai dang mangihut tu pola pikir tang nanaing dohononna. Alai nanaing dohononna marhite-hite namasa di tonga-tonga ni jolma. Molo naoto boy do pe ajaran. Napistarpe boy do pe dohonon hata. Alai molo marhite-hite hatani debata di bagasan tikyo di bahasa Indonesia didok orang bebal. Nasusia hata. Molo jukul buido perado honok kata te. Aleon kalau kita Amsal mengatakan orang yang bebal itu adalah orang yang tidak mau menerima didikan. Orang yang tidak mau menerima ajaran. Orang yang hanya mengandalkan pikirannya, perasaannya. Alani manang bohape tahona masa tu diri na.
Laos rojol mamangapuli bana di namarsak ibana, laos rojol mamangubati bana di namarsahi di bana, anggo nasitong holat diri naido. Tuhan mengingatkan kita, orang yang bodoh itu bukan dilihat secara akademiknya, tetapi orang-orang yang menolak didikan. Orang-orang yang menolak ajaran. Alanido iban na udokon na kining, moloeha hita masuk golongan ni naoto, yado hita masuk tong nakining tu golongan na bebali. Ngai pudai jol mahita laos tadok toy ma padok mai si sapilu jaho. Itu bisa terjadi. Karena itu firman Tuhan mau mengingatkan kita bagaimana kita mau meninggalkan kebodohan dan berjalan di jalan pengertian itu. Di paingok matuhita di tikyon. Dada holan hapis taran alai kosahat dotu habisuhon. Manusia diingatkan oleh Tuhan tidak hanya memiliki sifat pintar, tetapi dia harus memiliki sifat yang bijaksana. Nabisuk, berhikmat. Bagaimana orang yang berhikmat dang dos nabisuk doh napistar. Jala dang halulua kita hamwa kamang bisuki siap parbinotoan, siap persiajaran akademik. Alani di dia mabidana. Anggo napistari boy doi madabu tugijang ni roha. Alai anggona bisuki patuduhonon ni do dirina diserep ni roha. Orang pintar bisa jatuh kepada kesombongan, tetapi orang yang bijak, orang yang berhikmat itu dia akan selalu hidup di dalam bijaksana dan rendah hati. Omma di paingot hatani de bata tu hita hamwa kadamang doh dainang songon sada buru-buru di ayat sadainak kining. Membangun satu rumah yang lengkap dengan pondasinya, yang kokoh, yang kuat. Tidak hanya bangunannya mewah, tidak hanya bangunannya besar, tetapi yang ditekankan adalah bagaimana membangun dengan pondasi yang nyaman. Dengan kondisi yang nyaman, yang penuh dengan sukacita. Jala boydoi tapatudus hamua kadamang do dainang Tuhatan ni debatade na di Matius pitui. Di paengo Tuhan Yesus do ngolu ni jolmai itu dua hal. Nabisuk do naoto, ise manaoto, ise manabisuk. Ketika Tuhan Yesus menyatakan itu, dia berkata, akanaoto, imana pajongjong, jabuna di atas ni pasir. Si patu doso mai tu akka namanangihon hatakku alaidang mangulahon. Tetapi orang yang bijaksana adalah orang yang mendirikan rumahnya di atas batu. Ahape tahona masa, dia tidak akan takut rumahnya rubuh. Si patu doso mai tu namanangihon hatani debata jalan mangulahon. Jok-jok dobehita holas sebatas namanangihon. Jok-jok dobehita holas sebatas nama jaha.
Alani di paingon mahita di bagasan tikion, kita memang benar-benar sudah menjadi orang yang pintar, tetapi kita sulit untuk menciptakan hidup kita menjadi orang yang bijaksana. Saya mau ajak anak-anak sekolah minggu dulu untuk bernyanyi. Karena setiap harinya orang tua kita ini sudah korban dengan medsos. Bangun pagi, yang dicari sudah handphonenya. Mau tidur juga yang dicari sudah handphonenya. Bapak lama pulang gak dicari, tapi handphonenya hilang, dicari terus. Saya mau ajak dulu kita bernyanyi ya, baca kitab suci. Ayo anak-anak sekolah minggu, adik-adik yang tercinta, coba kita berdiri semua sama guru-guru sekolah minggunya. Dan yang mau menjadi guru sekolah minggu juga bisa berdiri. Ayo dengan semangat ya. Doa tiap hari. Iya, terima kasih. Ima edeniana kota. Baca kitab suci, doa tiap hari. Kalau mau, iya nanti diingatin sama bapak mamanya ya, sama opungnya juga. Karena di mana-mana opung dan mamak kita ini selalu bernyanyi juga untuk kalian, anak kokido hamorao diau. Luar biasa itu. Ya. Polan idok anak kokido hamorao diau. Wah. Sobinoto besongo dia ekspresita manget dehoni. Alai laos disukun do hitan waeng. Songo dia do tanggung jawab tanah tua-tua on waeng maradopon anak kota. Songo dia do tanggung jawab niopungna marhitu akapino parnak. Kalau anak-anak kita tadi mengingatkan kita bahwa firman Tuhan itulah yang sangat mendasar metode pendidikan yang dilakukan oleh orang-orang percaya. Na baru-baruan akamang dotinang adong nuai persyaratan na sangat luar biasa. Ibahin akan atoras moloro pertedang niya nakon na. Moloro manadang iburuna bawa dang isukun ahado karejom. Dang isukun idia do manang nahado karejo ni natorasmo. Alai terparjulu di sukun ahado surat maluam. Imana parjulu. Baru pitoridok ma ise do ditaresokmu. Ise do situa wek ni natorasmu. Molodang ibotoi pitoridok ma mulak maho aidak per minggu. Ngalewa behuroa masa ni namanukun ahado karejoni ahado karejom. Ahado karejoni natorasmu. Mungkin pola hidup seperti itu sudah bosan. Tapi sekarang yang mau ditingkatkan itu adalah kualitas daripada keimanannya. Mencari orang yang berhikmat itu sekarang yang paling sulit. Karena orang sudah berpendapat seperti ini, mencari uang itu gampang. Ay manak ke bejolma boy do dapat kepeng. Alaidak sudah jol manapistari marbisuk. Orang yang
pintar itu belum tentu bijaksana, berhikmat, tetapi orang yang bijaksana dan berhikmat itu sudah tentu pintar. Alanido molo naing lakku baru munai haduan ajari hamu. Molo naing lakku anak munai haduan ajari hamu ma pendidikan dana songoni. Karena pengalaman yang kita lihat itu amang do tinang di tonga-tonga di pardalanan di Ngolutta. Untuk menuju suatu kesuksesan dan kebahagiaan, ada 4 yang tidak harus kita lupakan dan yang harus kita lakukan. Naparjolo asabi sukko do sukses so di tonga-tonga di ngulum, jangan lupa untuk membaca firman Tuhan. Amin. Unang betong molo didokon tabuk ka majo pesalmen say lala perjanjian baru iluluiho. Dang nadapoti. Dungi dohonom muma asinga te dang adok pesalme pang ibibelhon na cetaka baru dohorwaon ni Mose. Unang pistarho alay komar bisuk. Napaduahon jangan pernah berhenti berdoa. Baca firman Tuhan, rajin berdoa. Yang ketiga, belajar keras. Dan yang keempat, bekerja keras. Karena firman Tuhan mengingatkan kita, tidak ada boleh seorang pun orang percaya itu yang malas. Karena Tuhan telah mengingatkan kita, hai pemalas tidak boleh makan. Hai pemalas, belajarlah kepada semut. Nao tope di paingo dohita. Tumagodo masuk gajah tulubang ni jarum sian sahalak namora naotoi masuk tu Banua Gijang puasa di dok songoni. Kalau kita tidak berhikmat ai haholongat tado purtibion. Alanido hamu kadamang do dainang dangadok kape upani naoto. Ai di do halak batak do songonon ijuk di para-para hotang di parlabean nabisuk hera naso batak kita ti. Nabisuk napunahata naoto habis manaotoi igadis. Orang Batak tidak ada yang bodoh. Makanya kepanjangan Batak itu banyak taktik. Apapun persoalannya selalu dia yang menang. Idu iban nadong pajuwot tatuhita tulang amang buru. Mulu sotatad darupi partuturon ikut dohonom mudo amang buru. Boasa asagabe hula-hula ho satok kini. Horas amang buru nemu itor dohonon nama tuho horas tulang. Holadung horas tulang isuk kumahomuse. Ay margaha do margaon. Omak mu buru bah ay beret ku do. Yang penting kesan pertama itu kita menang. Imana ni guaran nabisuk. Ay kadang dioto-tohoi. Etika doi. Nani oto-oto ametong ngay boto ho tulang ale sa idokoko amang buru. Ngay boto hoy mana siya kangan sa idokoko ang giya. Alani unang polabuan etika na masih oto-otoan ni. Horas na ni oto-otoan, horas na mang oto-otoy. Tang marlakui dihita ate. Bagaimana manusia ketika dia selalu mencintai kebodohan, apakah tidak bisa berubah? Ido na naing paingoton ni hatani debatahi tadi bagasan tikyon. Kenapa orang bijak berkata, parang yang tumpul itu jika tiap hari diasah bisa tajam. Kenapa manusia selalu bertahan di dalam kebodohannya?
Kenapa manusia itu selalu mencintai kehidupan yang bebal? Akai sema namaol majalo hai baruon. Nama jalo hai baruon namaol satabi dang nama dok akan nama tua te. Memang secara umum usia kita itu sulit menerima perubahan. Semakin tua kita, semakin sulit kita menerima perubahan. Alani unang dokon nama tua iko berubah, tak terjalonai. Ahado na naing dohonom muto nama tua. Anggo di halak batak, manang nabohape taho situasi ni kondisi ni sa halak nama tua, ikut totong do dohonom moy, hamu akupung nami, hamu do pangalapa puda. Anggoy torlas marohana. Laos bohape taho ulon na. Mulai siyang manogo petahoy ba na saha tuborngin na non holan na ikuri tua ulon na dang boy dohonom mo pungay parminum do peho. Hachi do rohani. Alay holan do koko upung hamu akan nama tuodo pangalapa puda. Nalasar rohani. Sangat sulit usia itu menerima perubahan. Napaduahon di paingot tuhita yang paling sulit menerima perubahan itu adalah harga diri. Harga diri todo. Padahal perubahan itu sangat penting bagi kita. Karena apapun persoalannya, manusia tidak pernah menginginkan perubahan hidupnya, mengubah hidupnya supaya tidak baik. Tunadengkat donana yang lomorohana berubah. Karena itu selama manusia diperhadapkan dengan harga diri, sangat sulit menerima perubahan itu. Dibahini do hamu akadamang do dainang tabereng madibagas santikyon. Kita harus bisa membedakan orang itu pintar atau bijaksana. Ya hujaha sada buku madok songonon. Orang pintar itu bisa kita lihat bagaimana dia bertanya dan bagaimana dia menjawab. Tetapi orang bijaksana itu bisa kita lihat dari mana dia berbuat atau bagaimana dia berbuat. Totu berengot tado hamang songon halak batak kita. Selalu orang Batak itu diingatkan dengan falsafah-falsafah kehidupan kita yang mengingatkan bahwa orang Batak itu adalah bukan orang Batak yang sembarangan. Dia benar-benar hidup di dalam suatu penyertaan Tuhan, menyatakan bahwa orang Batak itu bukan sebatas pintar, tetapi orang yang bijaksana. Adong dohatani halak Batak madok songono nate, manat unang tertutup, dadap unang terrub. Kita harus hati-hati bahwa selain firman Tuhan yang mengingatkan kehidupan kita, sekaligus juga budaya Batak, tradisi Batak. Habata hotai ngolut ta siganupari nung ngapai ngotok kita. Supaya setiap langkah kita, baik pembicaraan kita, itu harus penuh dengan kehati-hatian. Jala dipaingot hatani di batado hita hamu akadamang dohot dainang marhite-hite turpuk tadi bagasan tikyon. Di dalam Amsal pasal 10 ayat 14 itu kita diingatkan bahwa orang yang bijak itu selalu menyimpan pengetahuan, tetapi mulut orang bodoh itu akan membawa kebinasaan yang mengancam. Masa doon nang ditongat-tongatan, wahai ngate. Nagudangan
siat tonga-tonga ni halak kita bata hoddo be na mangalak do manaruh kata. Maka tahun na sotitong alani do adong do dinggan na medsos tahun hempot tahun mulu saya dong madok imanyan akainaw mulu marpungu itor say marputo do marsil pininna. Awit terhudok doi itu barang bukti yang akurat bahwa dia berada di mana. Alana gudang do jolma di bagasan tikyon pistar ale si pamanaton pangalahona si pamanaton nang pakkatayonna ala buido di jahaimana na sutar surat di hatahon ibana na son di hatahon. Karena itu Tuhan menuntut kita untuk menjadi orang yang bijaksana. Apapun yang menjadi perkataan daripada orang lain itu, kita harus menempatkan diri kita sebagai orang yang bijak. Tidak semua perkataan orang lain itu yang harus kita terima, yang bermanfaat bagi kita, yang berguna bagi kehidupan kita. Apalagi pasahatom butuh jolmai. Tetapi apapun kondisinya, firman Tuhan itu bermanfaat untuk membangun kepribadian kita, bermanfaat untuk menasehati kita, bermanfaat untuk menegur pribadi kita. Hidup ya hudok molorojol mana asing, pabuah-buahon hasalaan nidongammu hahurangan nidongan na asing tuho, unang tangihon. Aiho pedang boy mangubah pangalahon ibana. Mula dong pehahurangan ni dongammu unang hataho tu jolmai ala jolmana asing idang mampu mengubah ibana justru memperkeruh persoalan. Tetapi seperti apa yang diingatkan oleh firman Tuhan di bagasat turpuk tadi tikyon marhite-hite sahalak nabisuk naung pajongjokon bagasna sahalak nabistar naung pajongjokon bagasna uli berengon songonido nang hita di bagasat tikyon dipaingot menjadi orang yang berhikmat yang membangun kehidupan kita di dalam Tuhan karena hidup kita ini tubuh kita ini adalah bait Allah. Amin. Alani unang segai pamatang mi unang segai ngolumi ala naso adong bisuk diho ala holap pistar doho gabe disegai ho pamatangmu disegai ho ngolum. Tidak akan mungkin seseorang yang tidak mengasihi dirinya dia akan mengasihi orang lain. Tidak akan mungkin dia mengatakan saya mengasihi Tuhan dia tidak mengasihi orang lain atau sebaliknya. Alanido hamo kadamang songo dia do hita mga bolokon hautoni asa maringanak kita di bagasan habisuhoni ido didok puda sada ayat pitui hamo kadamang do dainang takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Tiuk ma ayat na perjului. Biar mida jauh bado permulaan ni habis tara. Takut akan Tuhan. Jadilah orang yang takut akan Tuhan. Karena dengan takut akan Tuhan akan membuat hidupmu menjadi orang yang berhikmat. Karena setiap orang yang berhikmat itu pasti hidup di dalam tuntunan Tuhan. Mari kita ciptakan bukan hanya membangun fisik yang mau Tuhan ingatkan kita.
Molo di hatahon ibana pinaking sahalak na pistar buru-buru na pistar na pajongjok ko bagas na alay dada hola pajongjok ko bagas na naing dohonon ni Tuhan ihita di bagasan tikyon alay na naing pajongjok ko partodiot tado na naing pajongjok ko ngulut tado asa di bagasan ibana hita asamian di bagasan ibana hita majaha hatani debata manangihon hatani debata dohot mangulahon ido na marbisuk na pajongjong bagas na di atas ni batu. Tidak hanya rumah secara fisik, tetapi tubuh kita, hidup kita, kita bangun di dalam Tuhan. Karena tanpa hikmat Tuhan tidak akan pernah kita mendapatkan sukacita. Taingot may. Iyaka na marbisuk ido na patuduhon serep ni roha. Iyaka jolma na marserep ni roha ido na gabe pangalapan puda. Orang yang berhikmat siapapun yang ada di sekitarnya dia akan nyaman. Karena melalui perkataannya, orang bisa mengubah hidupnya. Melalui perbuatannya, orang bisa mendapatkan sukacita. Taingot mai. Dakyamang hamuak kainang jolma nabisuk maprotes nanileonna. Muluadong jolma na say maprotes na nileon na, mangetong-etong na nileon na, dang nabisuki. Alay jolma nabisuk, dakya dietongi na nileon na. Gudang dohitan waing songon niya te. Masuk ibana tu sada punguan, say dietong na nibayan na. Masuk pe mana tu sada huria, saya dietong nanileon na. Kita diingatkan Tuhan, akamang dotinang, jangan pernah melakukan kebaikan itu hanya untuk mengumpulkan seberapa banyak kita membuat investasi hidup kita. Sotung taetong molo taleo piliat tatu garejai, na pagudang kon investasi tahita. Ingatlah, orang yang baik memberikan kepada kerajaan Tuhan itu tidak pernah menghitung apa yang dia berikan. Karena dia sadar dia sudah menerima hikmat dari Tuhan. Nunggataruli bana di asini roha di debata. Dak pola saya tongon nabi. Tetapi dia percaya moladong halak nabi suk madok songonon ini berbeda mang. Adong halak napistar madok songonon. Ketika kita meludah di atas kepala kita dan kita berdiri, maka ludah itu akan terjatuh juga kepada kita. Alai molo madok maulihate hotu Tuhani dengan hubunganmu tu Tuhani pasti do pasu-pasu ni debata tuhodo parjulu. Itu akan kita ingat. Haburjommu tu debata ikut tadommu ma haburjon ni debata natuho. Alani pajongjong mangulum di bagasan haserepon. Pajongjong mangulum di bagasan Tuhani marhite-hite habisuhon. Amen martang yang. Mauliate madiho ali Tuhan di bagasan tikyon. Nunga di pamanat to hami marhiti-hiti hatam. Jalanunga di paingot to ngulu nami. Marhiti-hiti na marsaur hami dohoto di bagasan tikyon. Jok-jok do hami ali Tuhan. Holam mga sahon hapistaran nami. Dakku pangasaho kami asidohot holong ni roham naung mangaleho bisuk tuhami.
Alani jok-jok mahami holam mangasahod diri nami dohot gugun nami. Daku pangasahod kami behuaso dohot holong ni rohami. Ipaingot todo kami di bagasan tikyon ali Tuhan. Akka na marbisuk, ido na manangihon hatam dohot na mangulahon. Alani jok-jok do behami holan manangihon dang mangulahon. Jok-jok do behami holan mamajaha, alay dang mangatus. Maulia tema di ho Tuhan di bagasan tikyon marhite-hite parsauran nami. Di leokodo disuruh hodo todim tod di porbadiai. Asa totong mangaramoti hami ganup tiki. Alani pasu-pasu mahami. Ramoti hami di tonga-tonga ning ulu nami. Jala porsia do hami ale Tuhan. Dak yaho manadikok kami. Pamatang nami dohot tod di nami dohot haporsiaon nami na jot-jot gale. Alani ramoti masaluhur was ni huriam. Apuli akka namar sitaonon. Pamalu akka namar sahit. Patulus akka pakirimon di tonga-tonga ni sudir was ni huriam. Molo tungadonga ka keluarga na makirim diasi dohot olong ni roham berarti te parbue ni pare anak konon di pardonga sarepeon nasida. Jama pamatang niya manami dohot inanami. Mula dong akaruas ni huriam na mangaluluya kakarejona. Nagabedalan ni ngolu porsia do kami ali Tuhan. Odo parmahan na sumurung di tonga-tonga ni ngolu ni ganup akan na porsia to. Dia jari hodo kami totong manutuhi mangalului dohot mangido. Sa guru di hodo ngolu nami. Sahatu homa le Tuhan. Parsauran nami di tonga-tonga ni huriam tarlumobi di tikyon. Di napinatupan ni yanakon ni huriam sikola minggu pembukaan parheheon nasida le Tuhan. Pahisa maha rohani akan atoras hami saluruas ni huriam makaholong yanakon namion. Laho mamudai mangajari paingoton nasida. Asa mangulu ni dasida marhite-hite bisuk. Dohot roha na patas na siyakoy. Jalo matangyang namion na usop bahok kami. Di bagasan Kristus Yesus. Amen. Tapuji Tuhan tamarede hitahut mata pasahat pilihat.
tang yang mahita. Ali di Batama nami na di Banua Gijang hodo hararuan ni saluhut silolehon na dinggat dohok na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasupan so may jalaramoti. Asa upar hasyak kami pilihanon pati bulon na rajom mo di tonga-tonga ni huriam dohok di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutadah kami gudang ni silolehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang sa pinarbadia maguarmu, sa ero maharajonmu, sa isaut malomani roham di Banua Tongon sa una di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siap hari, si sabadusa nami songon panisa nami di dosa di dongan namardo sa tuhami. Unak kami tugi utu pangujunan, palua mahami sian pangago. Damai jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di batang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tu toddi munabi. Amin. Selamat hari Minggu madihita salhutna. Selamat hari Minggu. Buat orang tua sekolah minggu bisa langsung ke lantai 2 ya, ke rukan 2 Gedung Serbaguna. Terima kasih.